Partidu Fretilin, Partidu PLP hamutuk ho KHUNTO asina nota entendimentu akordu plataforma ba eleisaun parlamentár. Atividade asina nota entendimentu entre partidu hirak ne'e realiza iha sábadu loron 15 fulan Abríl tinan ne'e iha salaun Tower Fatuhada, Dili. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no koordenadór Plataforma Entendimentu, Mari Alkatiri hateten, konviksaun boot ba plataforma ne'e maka atu boot ba beibeik no metin liután. Konviksaun boot katak plataforma ida-ne'e sei kontinua, sei boot ba beibeik, sei metin ba beibeik, la metin de'it. Sei buras, sei habelar an ba beibeik. Ne'e konviksaun. Se ita maka dehan atu de'it konsolida plataforma ne'e, ita kontente ona. Com 23 deputados, oito deputados, cinco deputados, ita manán tiha ona. Mas ita-nia objetivu la'ós de'it atu konsolida plataforma ida-ne'e, atu haburas plataforma. Enkuantu Prezidente Partidu Libertasaun Populár, PLP, Taur Matan Ruak dehan, plataforma entendimentu ne'e konsentra ba buat haat importante. Nia atensaun ba buat haat ida. Jere impaktu krize nian, labele fó terus maka'as ba ita-nia povu. Luta ba kresimentu ita-nia ekonomia, rekuperasaun ita-nia ekonomia nian. Reforma sira ne'ebé ita hala'o, mas fundamentalmente reforma das finanças públicas, para hasa'e transparénsia e responsabilizasaun, i tama oituan passos lentos, mas seguros ba diversifikasaun ekonomia, no integrasaun ekonómiku rejionál no internasionál. Entaun, sira tene tempu badak, Timor sei partisipa KTT ASEAN, no mós adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, lori rai-oan ki'ikoan ida-ne'e ba integra ekonomia rejiaun no mundu. Entaun, sei fó forsa liu ita, ba ita, lori ita-nia nasaun ba oin. Iha sorin seluk, Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos alias Naimori Bucar afirma, partidu tolu ne'e sei kontinua hamutuk iha nonu governu, nune'e husu ba partidu tolu ne'e atu halo nafatin halo amizade iha futuru. Sei kontinua nafatin iha nonu governu. Ne'ebé ha'u-nia mensajen mak ida-ne'e de'it ba partidu na'in-tolu, fiar malu nafatin, respeita malu nafatin. Ita hotu tenke kria amizade, ita hotu tenke asegura malu iha eleisaun ida agora. Iha kuarta, iha 19, komesa ita hahú ona. Ne'ebé, KHUNTO sei hahú, sei ai-naruk. Hakarak husu mós, Fretilin, PLP tenke asegura. Iha parte ne'ebé maka Fretilin ho PLP mós tenke, KHUNTO ho PLP tenke asegura. Ita hotu tenke sente. Plataforma ne'e nafatin unidu iha liña koordenasaun importante atu hato'o ba malu no asegura malu durante kampaña eleitorál. Enkuantu partisipa iha asina nota entendimentu akordu plataforma ne'e, maka lideransa husi partidu tolu ne'e no membru sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.